Hello, my beautiful people. Make una welcome to our channel. And good morning, good afternoon, good evening from wherever you dey watch. And if na the first time wey you dey see this channel, abeg hit that subscribe button and turn on the bell notification so that you go dey get important updates anytime we upload new video. Anyway, we go straight to the news. It's P2B rally today, and everywhere choke, everywhere menge menge. This is what we are saying, you understand? Youths wey be say during EndSARS, you know, many of una don forget how dem kill people for Lekki, carry their dead body. Na the pattern of Nigerian be that. They go kill you, they go carry your dead body, you go bury am, so the evidence no go dey. No be today. Na so they dey kill for Southeast. Na so they dey kill everywhere for the whole. I wonder wetin dey happen for North. Since Northerners no dey talk, I no know. Only God know how many innocent people wey they don kill for North, say na Boko Haram. It's very, very possible, you know. They no just get any intelligence, no tactics. Their own na brutality. So the matter now, na so e shele. You understand wetin I dey talk? The whole matter just dey very unfortunate. So Obi rally for Lagos has been a success. You understand? It has been a success. Anybody wey talk say no, for people wey they no give money, oh, people wey comot out of their volition, it has been a success. And I go urge all those people wey dey support Osinbajo, wey dey for APC, because I know say anybody wey support Osinbajo, im brain dey work well. Abeg, make una come join us for Labour Party. We know say Labour Party na place of holy of holies. You understand? Na where we go begin do the right things. I believe say Obi go fit fix electricity. I believe that one. And if Obi no keep any of im campaign promises, he go there, go dey suegbe, we go easily kick am out. You understand wetin I dey talk? So, my brothers and sisters, I dey happy for those of una wey show for the rally. It has been a good thing, and yeah, it has really, you know, made us happy. The way una comot, leave everything wey una dey do, comot, una dey do am for better Nigeria. Win or lose, you did the right thing. No allow anybody tell you say, maybe, for example now, let's assume say Obi no win or something, you come feel say you do the wrong thing. No. Stand for the right thing. Stand for the truth. You understand? Many people know wetin Obi do. Many people know. You understand? Many people fit confirm say Obi try when he be governor of Anambra. So, and Obi has been consistent from the beginning reach now. Shey you get? Go listen to him videos as of 2014 when he just comot governor. Go listen to am when he be governor. Na the same thing wey he dey maintain, na he still dey maintain. You understand wetin I dey talk? So, mo try do the right thing so that, you know, for a state wey no too get money, Obi still do those things so that Nigeria go still move towards the right path. E no good with all the plenty land, all the plenty Nigerians, food suppose be the cheapest thing for Nigeria. If they put me for power, me na, I no dey boast o. Just give me like 2 years, food go be the cheapest thing for Nigeria. I no dey joke. Food, e go dey so cheap, you sef go bow. You dey hear me? Go dey cheap. But it's so unfortunate now, the way we dey run the country. Everybody just dey do anything dem like, jaga jaga. You know, so I believe say Obi go bring a new dimension to our politics. Obi don really bring am, but now all of them don dey chop corn now. You see anybody dey chop corn? You see anybody dey carry mango for trader? Nobody dey do those things again. Our politics don dey mature, and Obi bring am. And if Obi become president, you go see say the country, people go begin get hope. People go fit easily criticize am. And I no believe say e go jail anybody. If he criticize am, if he condemn maybe any policy, and I believe say e go listen, you understand, and e go talk. So, yeah. So, mo just try. No be say we dey say Obi na saint. I say mo try, mo just do something different. Under APC, 54,000 Nigerians were killed, innocent, and 133 million sunk into poverty. You can Google it. No be me talk am. I no dey make up these figures. These na figures from confirmed bodies. Even Nigeria overtake India, wey get more than 1 billion population for poverty. So we no dey go with all the land, with all the, oh gosh. Sometimes when I dey look land for north, sometimes I go just dey watch video for YouTube. I go dey look land wey dey, no be only north o, no be only north. Land dey yakpa for the whole country. We dey complain of wheat when we get cassava. So we no fit do cassava bread. Eh? Wetin come be the essence? Wetin come our brain come be for? Modify cassava bread, e go make sense. Use am dey do flour. Cassava cheap pass wheat. Why must you use wheat for bread, biscuit and all those things? Why you no fit use cassava? Make we dey use our brain. Make we dey use our brain. There's a reason why we dey go school. Na research. Research na try and error. You try am, e no work. You try am, why would the, oh God, oh God, oh God. The country gets so much potential. Abi na for IT. Abi na for all fields. Make we forget tribalism. Vote the right person. You understand? Hopefully, Obi go win this election and e go be a new dawn. Even for people like Sowore, e go represent hope. They go fit get opportunity, enter government. If Obi no win, how you think say Sowore wan become president? I dey ask you. E no dey possible with the way the country be. Obi go usher in that hope. So make we forget tribalism. No be by tribe. If na by tribe, Jonathan for don south south to London. If na for tribe, Buhari for don turn north to Dubai. The same thing with Obasanjo, for don turn southwest to this thing. We dey tell una now. If APC enter, e go dey worse o, e go dey worse. If PDP enter, hope no go dey like that o, because na two of them na same same. Look people wey dey Labour Party, you go see say all the characters na different people, young, no be those your old traditional people. Make we do the right thing. Anyway, guys, how una see this Obi rally for Lagos? You think say e go translate to votes? Let me know your thoughts for the comment section.